Hey, salut les passionnés, c'est Lord Authentique. On se retrouve dans une nouvelle vidéo parc d'attraction. Ça y est, c'est l'ouverture de la saison pour moi, pour les parcs d'attraction. Voilà, je me trouve à Freipertuis City. Voilà, j'étais venu il y a 2 ans. Mais bon, ce parc-là, j'ai fait plein de fois, surtout quand j'étais petit. Et surtout, voilà, quand j'étais revenu il y a 2 ans, je n'ai pas mis avant au moins une trentaine d'années. Voilà. Bon, en ce qui concerne la partie Solex, ça n'a pas encore démarré, donc ce sera dans quelques jours au moment où je filme cette vidéo. Voilà. Donc première sortie Solex, ce sera avec le motoclub de Chamadré. Mais là, pour la partie parc d'attraction, on démarre avec Freipertuis City. Voilà. Donc le parc est à 2 heures de chez moi. Je voulais en profiter pour voir ça. Et puis je vais vous montrer cette journée avec la nouveauté de cette année, Saut 1000, voilà, Saut 1000. Voilà. Et puis surtout aussi je vais découvrir El Mocarrete, parce qu'il y a 2 ans, El Mocarrete, quand je suis allé à Freipertuis City, il était en phase de test. Là je vais pouvoir essayer El Mocarrete. Allez, c'est parti, on y va. Bon bah là il y a Pirate Attack qui est excellent. Excellente attraction, mais ça mouille de trop, il fait pas très chaud. Tu vois, autant quand il fait chaud ça va, mais là, quand je suis sorti de ma voiture, il y avait 10-12 degrés. D'ailleurs, tu as vu, j'ai une parka, je me suis un peu caché le cou parce que les températures sont pas terribles. Hein. Alors, bon. On va éviter les attractions aquatiques là pour cette journée de Freipertuis City. Voilà. Donc, hormis peut-être l'île aux pieuvres. L'île aux pieuvres, ça peut être pas mal encore. Ça va. Bon allez, on continue. Bon bah là je vais me faire un petit cinéma interactif, voilà. Je l'ai pas fait il y a 2 ans, j'avais complètement zappé ça, et puis là je vais en profiter pour le faire. Pour commencer à crescendo, voilà. Toujours petit à crescendo. Voilà, je me fais comme ça. Et puis je vous fais un retour après. Bon bah là ça y est les passionnés, c'est fait pour Ciné Desperdos, c'est ce qui me semblait, c'est un cinéma interactif où tu prends des pistolets à pointeur laser et puis tu tires sur des cibles sur un écran et celui qui obtient le meilleur score gagne, voilà. Mais oui, c'est très simple mais c'est très sympa. Bon, j'ai continué à faire le tour du parc et puis voilà, de toute façon on va en profiter, on va monter à crescendo comme je disais. Là c'est vrai que j'ai jamais fait gaffe, mais il y a une autre entrée, il y a 2 entrées à Freipertuis City. Voilà. Freipertuis City, voilà. Allez, on continue. Allez, c'est parti pour l'île aux pieuvres. Voilà. Je vais faire l'île aux pieuvres. Il n'y a pas trop de monde. Voilà, c'est assez sympa. Allez, c'est parti. Bon bah voilà les passionnés, je suis à bord de l'île aux pieuvres, voilà, c'est vraiment sympa. Hop, le départ il est sympa, regarde. Attends, je vais t'en faire un. Je mets au soleil pour qu'on voit bien. Et hop là, wow, la grosse axelle là. Voilà, ça c'est génial. Voilà, nickel. Ça c'est bien. Allez hop. Souh, voilà. Bon bah je me suis fait l'île aux pieuvres comme d'habitude, c'est très sympa, voilà, avec les déports bien sympathiques. Et là je vais me faire le bateau pirate. Surtout au dernier rang, il envoie assez fort quand même. Alors que je vais essayer de faire ça. Allez, c'est parti pour le bateau pirate, tiens, qui est en action. Et là les gens ils vont dessus, mais comme il fait pas très chaud, je ne sais pas si c'est la bonne période pour aller dessus. Moi je ne tente pas aujourd'hui. Je tente pas les attractions aquatiques. Allez, c'est parti, je continue. C'est un
maman qu'on gueule, c'est ta maman qu'on gueule les plus forts. Celui-là, il y a des airtime. Oh oui. On risque de décoller. Oh oui, effectivement. Sur les premiers chatouilles là. Ah oui. Ah, dès le matin, c'est lourd. Ah oui, pour les chatouilles là. On décolle du siège. Oh, j'ai décollé mon siège là. Hop, Tu l'as déjà? Mais toi, je m'envole déjà là, alors à 10 minutes, j'étais dans le ciel déjà. Voilà, t'as la mascotte, une des mascottes de Frappe TV. Yo. Ça va? What's up? Bonjour. Voilà, une des mascottes de Frappe City. Voilà. Et donc, bah écoute, franchement, le bateau pirate, hein, dans tous ceux qui existent dans tous les parcs d'attraction, celui de Frappe City, c'est quand même le meilleur parce qu'il monte vraiment haut et t'as vraiment des moments de flottement, les fameux airtime, voilà. Et donc, là, je vais me faire le cactus. Alors si tu m'as suivi l'année dernière, j'étais à Tripsdrill, tu as le même modèle, enfin tu as le même type d'attraction, bon c'est pas thématisé pareil, parce qu'à Tripsdrill c'est deux troncs d'arbres avec des cabanes en haut, là c'est un cactus, mais à Tripsdrill il y en a deux qui sont l'un en face de l'autre en dueling, tu vois, c'est en train de machin, en dueling, mais c'est sympa à faire, voilà, c'est sympa à faire. Bon allez, je vais me faire ça, c'est parti. Bon bah voilà, le cactus c'est fait, bon, c'est toujours très sympa, voilà. Maintenant je vais me faire les drésines qui sont juste là. Allez c'est parti pour les drésines. Alors ce qui est toujours marrant avec les drésines c'est le son. Alors, je sais pas s'il y aura de la fumée. Ah si tiens, de la fumée qui sort. Voilà. C'est fandard. Bien caler les pieds. Pas longtemps. Ça va gêner pour la manette. Ah c'est bon. J'ai des grandes pattes moi. Il y a exactement la même thématisation à Walibi Belgium. Et à Tripsdrill, il y a le même modèle, mais sauf que c'est des sidecars. Voilà. À Tripsdrill là. Ah, ça va être bon probablement. Non. Oui, ça va.
lâche la manette, je tire, je relâche, je tire, ça monte. Il n'y a pas besoin. Ça va, ça choque pas trop. C'est parti sur le Goldmine Train. Allez, c'est parti. Allez. On sent que c'est du sauté là. Oups. Oh la vache. Ah, ils ont un peu réduit les freins, ouais, par rapport à il y a 2 ans. Là, ça va freiner fort. Ouch. Bon, bah c'est fait pour le Grand Canyon, voilà. C'est fait. On sent que c'est fabriqué par le constructeur Soké, hein. Ils sont pas très forts pour les grenades russes, ça tape un peu. D'ailleurs même quand tu prends l'exemple Opal pour Azteca qui a été retraqué par un autre constructeur, voilà, qui est beaucoup mieux. Et on sent quand même une différence là. Tu vois, Soké, le français il est bon pour faire des petits trains comme ça, des trains aussi qui fait le tour du parc. Mais ce genre de montagne russe, non. Il n'y a que les Allemands ou les Suisses ou les Schleswigeriens, si on dit ça, par exemple pour les Schleswigeriens je parle de Intamin, voilà, qui est très très bon. Très très bon. Et pour la Suisse, bah, je pense à Bollinger et Mabillard, qui est très bon aussi. Et puis bah, les Allemands, voilà, comme Macrad, t'as Gerschauer, voilà, t'en as plein. Voilà. Bon, bah, je vais me faire l'attraction que j'ai pas pu faire l'année dernière, El Mocarrete. Allez, c'est parti pour El Mocarrete. Voilà, El Mocarrete, 2023 en test. Ah, c'est pas mal. Ah oui. Ah oui. Allez, teaser time là. Système à air comprimé. Ah oui. Ah, pas mal. Ah, c'est pas mal. Ah, c'est pas mal. Là, je te montre la déco au centre, voilà, avec la machine, la grosse machine, avec des gros vérins pneumatiques. Allez, c'est parti, on va en arrière. Ah, c'est pas mal.
Ouh. Oh la vache. Ah, c'est génial. Caramba, cabossa. Allez, allez, allez. Caramba. Caramba, muchachos. Ah, c'est pas mal. Oh, ce l'extérieur est pas mal. Ah oui. Ay, vamos, cabrón. Yo. Vamos. Elmo carrete. Ay. Là, ça va faire flipper. Allez. Là, tu m'as dit le moment, il est bon. Lève les mains, ça ira mieux. Lève les mains, ça va mieux. Ah oui, il y a la vache, c'est pas mal. En marche arrière. Oh, ça fait des chapilles. Voilà, ça va accélérer. Maintenant. Ah, c'est pas mal. Hein. Oh. Ah, c'est tous. Là, t'as vu Voilà, je viens de me faire Elmo carrete 2 fois. Une première fois sur la file d'attente Single Rider. Je crois que c'est la première attraction. C'est une file d'attente Single Rider. À voir après avec Somin, je ne l'ai pas encore fait. Mais en tout cas, je l'ai fait 2 fois sur le siège intérieur. Donc le siège qui est au plus près voilà, de l'axe. Et l'extérieur. Et franchement, l'extérieur, c'est encore mieux. On a vraiment des châteaux, on a une bonne sensation. C'est vraiment une bonne attraction. Voilà, super agréable, voilà, super content d'avoir fait. Et surtout avec un beau soleil. Voilà. Bon, il y a des petits nuages résiduels, mais avec un beau soleil, voilà, c'est super. Bon, bah, je continue sur le parc et puis peut-être après aller manger. Allez, on continue. Bon, bah voilà les passionnés, je voulais te montrer un peu la chronologie. Il y a 2 ans, je t'ai montré ça dans ma vidéo sur Frepertuis City. Là, je te remonte un peu la chronologie. Ils ont l'impression qu'ils ont remis à neuf les panneaux parce que les autres, ils ont un peu délavé par le soleil, voilà, un peu passé par le soleil. Donc à la base, c'était l'auberge de la Roche des Fées. D'abord, c'était d'abord une auberge, voilà. Ils ont mis quelques agrémentations, voilà. C'est une simple auberge avec quelques animations, voilà. Parc de loisirs, voilà, Frepertuis Jean-Minil, voilà. Donc ça a évolué, Tac. Tout ça. J'ai connu ces machins-là, tu vois. L'espèce de vélo bizarre là. J'ai connu. 86-95. Ah, bah là, ça c'est ma période où j'ai mis les pieds souvent dans le parc, voilà. Ça je l'ai fait le TGV, tu vois. Le TGV, certainement ça, avec quelques attractions, voilà. Voilà. Les bûches. Tac. « 1987-2005, voilà, le bateau pirate. L'évolution du parc petit à petit, voilà.
2006-2015. Ah oui, effectivement, sacrée innovation. Ouais. L'évolution au fur et à mesure. Voilà. Avec Elmo Carrete il y a 2 ans, voilà, en 2023 et 2025, voilà. On va aller se faire la nouvelle de T 2025 Saumil, voilà. Bon, bien sûr, là il y a le fameux Flume de Spreperty City, mais comme il n'est pas très chaud, alors les attractions, voilà, plus vite. Attractions aquatiques. Bon, allez, c'est parti. On continue pour cette journée à Spreperty City. Bon allez, je me ferme la cavalerie. Alors c'est pas un disco coaster, c'est juste un disco coaster, voilà. Parce qu'il est juste incurvé, voilà, il n'y a pas de boss. Voilà. Et il repart un peu dans l'autre sens. Voilà. Ouais, je vais me faire ça. Et tu vois là-bas, la nouveauté 2025 Saumil, voilà, qui a été ouvert ce jeudi 17. Nous sommes samedi 19, donc il y a 2 jours qu'il a été inauguré. Donc voilà, donc la cavalerie, puis après bah, Saumil, puis après je vais aller manger. Allez, c'est parti. Voilà les passionnés, on est au bord de Saumil. Ah, attraction. Les gens qui sont en haut, voilà. Je vais vous montrer ça en caméra embarquée. Ça aurait été mieux d'être sur l'extérieur, mais le harnais est bien coincé. En tout cas, les mâts sont très gros. De l'attraction. Ça va démarrer. Allez, c'est parti pour Saumil là. Nouveauté 2025. Ah oui, c'est pas mal. Ah oui, d'accord. Ah, c'est pas mal. Avant arrière là. Des petits moments d'airtime là. Voilà, wow. Ah, c'est pas mal. C'est pas la grosse sensation, mais c'est pas mal, c'est très excellent. C'est très très bon. Allez, on repart dans l'autre sens. Ah, c'est génial, franchement ils ont fait un bel investissement Spreperty City.
bah voilà, pour Somil c'est fait, il est temps d'aller manger pour moi. Voilà. Superbe attraction, je valide, franchement je valide. Je pensais qu'il y avait 2 séquences au monté ou chargé, mais non, franchement super. Bonne sensation, sensation de montée, sensation de descente, avant, un coup en avant, un coup en arrière, voilà. C'est vachement bien. Je vais la refaire plusieurs fois dans la journée, c'est sûr. Et en plus, elle a que 2 jours. 2 jours de fonctionnement pour le public. Hein. Bon, bien sûr, ils ont fait des tests avant, ce qui est toujours logique. Toujours test de fonctionnement avec des mannequins remplis d'eau. Enfin, des gros blocs qui ressemblent à des mannequins remplis d'eau. Et puis, inauguration du public, il y a 2 jours. Donc, inauguré jeudi. Et aujourd'hui, on est samedi. Donc, voilà. Et je vais la refaire souvent. Changement de séquence. Hop. Ça va bouger, tiens, et hop, c'est reparti dans l'autre sens. Et voilà. Bon allez, j'allais me grailler. J'ai faim. Bon bah voilà les passionnés, ça y est, je suis posé pour manger. Que dire de cette première demi-journée? Bah déjà, Elmo Carreté, une très bonne surprise, très surpris, enfin agréablement surpris, très content voilà, de l'avoir fait. Elmo Carreté, puisque en 2023 je l'avais vu mais était en phase de test, voilà, en phase d'installation et phase de test. Et Somil, voilà aussi la nouveauté 2025, et donc qui a été ouvert au public il y a seulement 2 jours, donc l'attraction a seulement 2 jours d'exploitation publique, voilà. Donc je suis super content de l'avoir fait, très bonne attraction, voilà. Pour moi, un très bon investissement pour le parc. Voilà, c'est une belle réussite. J'estime pour moi c'est une belle réussite. Elmo Carreté aussi est une belle réussite, même si voilà, elle a déjà 2 ans. Mais pour Somil là, qui a juste 2 jours, voilà, c'est une belle réussite. Donc maintenant il est temps de manger, voilà. Donc petite salade qui vient du Leclerc, comme de l'eau. Comme un gros bêta, je n'ai pas pris la banane, parce que si vous me suivez dans les sorties pas d'attraction, j'ai toujours une banane, mais là, là c'est moi qui ai fait la banane, ne pas l'avoir pris. Allez, bon appétit! Bon voilà les passionnés, ça y est, je viens de me faire ma pause repas, une petite pause aussi détente. On va dire une petite sieste, carrément. Tiens, je vais m'attaquer les gros poissons là derrière. Et avant, je vais me faire le bizarre. Et la toute petite attraction qui est juste là, qui est assez fandard, voilà. Qui monte au cou, voilà. Ouais, et puis après, je vais attaquer le gros coaster Timber Drop. Voilà, Timber Drop. Bon allez, c'est parti, on y va. On continue cette journée. C'est fondant ce truc là. Hop, on est là, on est là. Hop, retournez. Bon bah voilà les passionnés, c'est là que sur cette vidéo s'achève cette journée de la Freepertus City. Voilà, donc les attractions ça y est sont fermées, il est 17 h, c'est terminé. Passez une très bonne journée, super journée, génial. Que dire, Elmo Carreté qui était en phase de test en 2023 quand j'étais venu, et ben ça super, je valide, superbe attraction, voilà. Et concernant Somil, la nouveauté de cette année, qui a été mis en service il y a 2 jours, donc jeudi 17 avril, voilà. Bon, aujourd'hui on est le 19, superbe attraction, là je valide encore plus, voilà. C'est une superbe attraction, voilà, super. J'en ai bien profité, je l'ai fait 6 fois dans la journée, voilà. Il y avait quand même du monde, tu vois, et j'en ai quand même profité, voilà.
Super. En tout cas, c'est sur cette vidéo que je vais conclure. Je vous remercie de votre attention et je vous dis à très bientôt pour de nouvelles vidéos. Allez, à plus. Prochaine vidéo sur les parcs d'attraction, le jardin d'acclimatation. À bientôt. Merci de votre attention. Pour me soutenir, mettez un j'aime, laissez un commentaire, partagez la vidéo, laissez un pourboire si vous appréciez mes vidéos et surtout, n'oubliez pas de vous abonner et à très bientôt pour de nouvelles vidéos.